diolch fawr iawn am ymuno efo ni. Dwi jyst am ofyn yn gyntaf I pawb ar y panel cyflwyno un hynny, os gwelwch yn dda. Eva, do you want to introduce yourself? Eva dwi. Ro'n i'n anthropolegydd grefydd yn y gorffennol, dim swydd. Disgwyl dwi. Gwych, diolch fawr iawn. Eva? A Eva dwi hefyd. A nes I wneud y ffilm Cwch Deilen. Meilir, nes I wneud y ffilm Y Pitch, dwi'n gweithio mewn teli. Bril. Sean dyn enw I, actor yn bennaf, ond wedi cyfarwyddo sgwennu un ffilm fer fy hun. Wnes ddim yn fan rwan, The Theory of Tomorrow dyn nhw, yn Saesneg. Dwi'n wrthi'n sgwennu pethau Cymraeg ar y funud. Ond yn gesi bach y sioc yn gweld fy hun yn yr ffilm. Surprise bach I ddechrau. Ie, ni'n gwybod hwnna'n dod, ie. Di Ben neu Chloe yma? Na. Ie, dim yn ffilm I oedd hwnna, ond ni'n gwybod yn rhan o hwnna. Ie, gwych. O ie, diolch I chi gyd am ddod, honest. So ie, dwi am actually gofyn cwestiwn gyntaf I Meilir, actually, gan bod ni wedi dangos y ffilm di yn ola. Cwestiwn gyntaf I chdi. Beth oedd o fel, dangos y pitch? Mae'n gret, terrifying. Ond, ie, dwi'n diolchgar, mae'n very grateful I pawb oedd gweithio yna fo, pawb a gael y chance I greu fo. Chi Tom fyd amdan roed y chance I fi wneud y ffilm. A i'r criw o'r dim, oedd lot o nhw gweithio'n rili galed arno fo. A jyst yn rili diolchgar am ddim rili, ie. Ti wedi gweld y ffilm o sgrin fawr o blaen? Na. Erioed, so hwn o'r tro canta ti'n gallu gweld hapus? Ie, hapus, ie. Ond mae yna wastad rhywbeth eisiau newid, oes? A ti'n fel, nes i'n newid fel na. Ie. Ie, a mae yna, cos oedden ni gorau wneud am 2 minutes. Ond o lot o bethau'n gorau cytio allan hwnna fyd. So, gobeithio fod yn wneud rhywbeth o edit hirach lle mae yna bach mwy iddo fe eto. Wow, amazing. O'r sgrin ma'n fel hyn. Microshot o BFI oedd o'n da. Wel, da iawn, ie, ffilm really da. Eva, pam nes ti'r ffilm yma? Why did you make this film? Dwi'n gwir, llynedd, dwi wedi eisiau gwneud y ddogfen ddrififol am iaith a unaniaeth. Glais I bobl ddifrifol ac wedyn digwyddodd bywyd. Ond o'n I wir yn licio'r ffaith bod o'n ffilm am bod yn dysgwr fyd. Dwi'n lwcus iawn mae mam a dad I magu fi gallu siarad Cymraeg yn rhugl ers I mi cael fy ngeni. O'n I rhywun fatha chdi, ti'n gwybod dysgu'r iaith, mae hwnna'n rhywbeth gwahanol. O dad fi gwybod dysgu fel I siarad Cymraeg fyd. So, how did you find it sort of learning Welsh? Do you enjoy it? Is it alright? Or is it that much of a nightmare that you have over mutations? Not quite. No. Sometimes I drown. So. Yeah, hwyl. Mae'n anodd. Wrth gwrs. Yeah. Wel, diddorol. Yeah, well, I'm a fluent Welsh speaker and I still find mutations very difficult. So, yeah, we all do, yeah. Efo cwestiwn I ddechdi. Alle ti sôn tamau bach am falle gwahaniaeth rhwng creu ffilm animeiddiad a falle ffilm arferol? Achos oedd yn fel animeiddio, o'n I moyn iddo fe bod yn fel, I don't know, cael bach fel magical realism ynddo fe. Achos yn y dechrau pan nes I sgwennu'r sgript, oedd e just yn conversation gyda 2 person oedd fel dim byd yn digwydd. Ond achos oedd e'n fel rhoi'r ymdrech o animeiddio rhywbeth a bod chi methu wneud fel crazy pethau yn live action. O'n i'n meddwl, might as well dynyddio hwnna I fel rhoi bach o magic, bach o hyd mewn dda fe, cael y deilen troi mewn I cwch a beth bynnag. I mean, dwi'n meddwl os ti'n neud unrhyw fath o ffilm sy'n defnyddio'r iaith Gymraeg, mae fe'n eitha hudol anyway, dydy, cos mae'n fath o mythical language sy'n really da Cymraeg. Ond i'n ffilm really da. Dwi'n balch iawn actually cael gweld ar y sgrin fawr, cos nes i'n neud eitha dda efo'r ffilm, dwi'n cofio pryd oedd allan, so yeah, just neis I fi cael gweld o fyd. Sean, cwestiwn I chdi. O safbwynt actor, be di o fel I gymharu a gweithio falle ar ffilmiau Cymraeg a wedyn gweithio ar ffilmiau Saesneg sydd wedi gweithio lot yn nhw? So lot o gwahaniaeth? Wel, arian di'r gwahaniaeth mwyaf. Mae yna jyst mwy o arian yn cael ei roi pethau
Saesneg ydy gwir. Dwi'n wedi cael wneud lot o waith yn Lloegr yn y iaith Saesneg. Mwyaf theatr ydy gwir, ond ti'n gweld o'n bod ma'n hyn yn oed os di rhywbeth yn back-to-back Cymraeg-Saesneg, mae hynna i weld efo mwy o criw, a mae mwy o criw yn golygu mwy o bres. Ac mae'n jyst yn galluogi i chdi fod ddim mwy ambitious, chos fi wedi fod yn ambitious efo ba bynnag di swm o bres. Ond mae jyst yn cael gwared lot o obstacles. Ond dyna ddim yn beth drwg chwaith, tydi dim lot o bres, ddim yn stopio chi ar bod yn greadigol os rhywbeth mae'n fforsio chdi fod yn fwy creadigol. Ond ia, pres ydy'r gwahaniaeth mwyaf, dwi'n teimlo fel, ia. Segwe bach really da yn cwestiwn nesaf, actually. Cwestiwn arall i Meilir. Sut ti'n gallu sôn tam bach am creu y pitch? Cos dwi'n gwybod, ges i som o arian i cael o, do? Do, ges i 1000 o bres i efo. Ond eto, rhaid chdi rili ffindio ffordd chdi rownd sut ti eisiau iwsio'r pres na wedyn, mewn ffordd mwyaf sort of, gael mwyaf rhaid chdi gael allan hwnnw fo. So, efo rhywbeth fel la, a mae lot o jyst yn look fit, so deud bod, o'n i wedi gweithio efo rei pobl, nes i gweithio efo ar y pitch, o'n i wedi gweithio nhw ar jyst pethau arall o blaen. Ac o'n i trystio nhw i wneud y dewisioda gorau i'r ffilm fit, sy'n peth neis, bod chdi allan jyst gael pobl fel am bywyd chdi anyway. A ti wedi gweithio efo nhw o blaen. So, hyd yn oed wedyn, oedd y DOP fi yn gweithio i ffilms o 59. Ac oedd yn literally just yn case o... Oedd i gallu cael gyd o'r kit, really da yma, a ddim gorau talu amdano fo. Ond yn just talu amdano assurance, so. That's 300 quid, that's it. A ti cael amazing kit yma. A wedyn, look hefyd, bod sound recorders ni Dian. She came over from South Wales University and brought the kit from South Wales University, so didn't have to pay for that either. Oh, brilliant. It's just a case of trying to do as much stuff for free as possible, and just using that £1,000 that we had as best as possible as we could as well, Cos mae 1000 o bunna'n swnio fel lot arian, really, dydy? Tan ti'n dechrau adio fo gyd i fyny, Dydy o'n mynd fel that straight away. Yn union. Okay, Eva, another question for you then. What inspired you to make this film? Beth oedd ysbrydoliaeth ti tu ôl creu ffilm yma? Doedd ddim cynllun gyda fi. Ro'n i eisiau ymarfer Cymraeg, chwarae gyda Cymraeg, ymarfer gwneud ffilm. Gwnes i bobeth, eblaw cherddoriau. So, camera, song, acting, sort of, yeah. So nes ti ddim canu y can imitation, sorry. Fe yn hariad. Oh. Fantastic. And I love that song as well. Yeah. It's on Spotify somewhere, so I can listen to it. So we'll relate to that one. Okay, Eva. Sut mae'r ffilm yma wedi cael dylanwad ar dy waith creadigol yn symud mlaen ers I ti'n neud o? Kind of huge, achos nes I neud just ar ôl gorffen prifysgol. So then really opportunity amazing to neud gyda Beacons Cymru. Oh, wow. So o'n i'n lwcus iawn. A wedyn nath yr ffilm mynd ar lot o fel, mae gen I producer really dda o'n Amy Morris gyda Winding Snake. A hi fel anfon I loads of film festivals dros y byd. So oedd hwnna'n fel, opportunity really dda. Pa fath o film festivals a fath o ffilm i? Yr un mwyaf nath e mynd I oedd Tribeca yn Efrog Newydd, a nath Whoopi Goldberg bod yn fel hyd na dewis e. Ac so mae'n really nice cael ffilm y iaith Cymraeg yn Efrog Newydd. A oedd e bron, o'n nhw'n mynd I fel talu I fi mynd, ond oedd e'n lockdown. Oh, so ti'n gallu mynd? Oh, I'm actually really getting all expenses paid trip I New York. Oh, wow. Ond mae hwnna'n ffantastig. A nath Whoopi Goldberg actually gwylio fo wedyn dewis. A nath I gweud enw fi yn really weird. Fel ydych chi'n dweud o, gyda impersonation. Un fab blast. O, ffantastig. Oedd i'n methu gweud cwch deilen. O, doedd hi ddim? Fi roed i'n mynd ar Duolingo Cymraeg. Neu falle cael gwersi efo Eva, actually, falle sy'n neud o. I think you should teach Whoopi Goldberg how to speak a bit of Welsh.
Fantastic. OK then, Sean. Oes yna lot o waith fel actor yn y iaith Gymraeg? Falle bach fel cwestiwn sydd wedi gofyn i ti barod, ond mae fo o ddiddordeb mawr i fi, really, i meddwl fel wyt ti'n gweithio fel, falle hynny fel cyfarwyddwr fyd, yn y byd iaith Gymraeg. Mae'r gwaith yn sicr yna. Mae lot o stwff yn cael ei wneud yng Nghymru rwan. Cymraeg, Saesneg, bob dim. Mae yna cwmnïau America, disodoli pa mor rhad maen nhw'n gallu gwneud stwff fan hyn a maen nhw'n dod yma. Oes yna ddigon? Mae yna'n gwestiwn gwahanol yn wedi yn iaith Gymraeg, so wastad gallu bod mwy. Mae wastad prosiectau yn mynd ymlaen drwy flwyddyn, ond dyna bod chdi ddim yn cael yr un prosiect na sy'n digwydd yng Nghaerdydd yr 3 mis yna, well, that's it, you've missed the opportunity, the boat, a ddechrau bod chdi'n disgwyl am y peth nesau ddod, chydig bach yn y iaith Gymraeg. So, yna wastad gallu bod mwy, yn enwedig tu allan i Gaerdydd. Dwi'n newydd orffan ffilmio ar gyfres Stad yng Ngogledd Cymru, a some llawer o ddramau yn Ngogledd Cymru'n cael ei wneud. Dwi'n gwybod Bari a di newydd wneud a Stad cyfres 1, ond mae'n eitha distaw fyny fanna ac yn y canolbarth hefyd, so dwi'n meddwl sy'n pethau neis a pethau'n digwydd dros Gymru i gyd yn hytrach na jyst yn Nghaerdydd. Pam wyt ti'n meddwl mae hynna then? Pam wyt ti'n meddwl bod yna lot o pethau'n digwydd yn Gogledd Cymru o ran byd ffilm? Wel, mae'n dechrau, dwi'n deud na, mae'n dechrau dod yn ôl efo Bari a Stad a pethau fel la, ond dwi'n meddwl mi oedd Gogledd Cymru yn ganolbarth. Os chdi'n gwachod ffilmiau, teledu, pan o'n i'n blentyn a pan oedd yn rhieni'n ifanc, oedd rhan fwyaf beth yn cael ei wneud yn Gogledd Cymru. Os rhywbeth yna broblem opposite, o bob dim yn gogs oedd yn gwneud stwff, Comet Field, cyfresu fel ei gyd yn digwydd fyny fanna. Ond dwi'n gwybod, mae rhywbeth, mae rhaid bod, mae'n brif ddinas yn dydy, mae'n lot mwy o funding di mynd i mewn iddo fo fama rwan, mae di mynd ffordd all o'r sgêl, a just bach o balance, da ni eisiau dwi'n meddwl. Rhaid mater pam, ond just, gan bod o'n brif ddinas, mae rhaid bod just hynna'n denu pobl yma i weithio yma, os ni'n dychmygu. Wow. Wel, lot i'n meddwl am, really, dydy. Yndi. OK, wel, cwestiwn i pawb then. Beth yw pwysigrwydd iaith Cymraeg mewn ffilm? Oes yna pwysigrwydd i'r iaith o gwbl mewn ffilm? Pwysig iawn. Dwi'n defnyddio tair iaith yn y ffilm. Mae'r ffilm yn ymwneud â iaith, dysgu Cymraeg, hefyd ymbyw draws golygydd ieithoedd. Doesn't make sense. So, being across languages and countries. Yeah, absolutely. Yeah, and I think it really shows in your film as well. And it is important, I think, having language. And it's also important for me as well to have Welsh language representation, which is why I really wanted to do this event. And again, thank you to Tom, the BFI, for facilitating this event. It's something I've really wanted to do for a few years now, so yeah, I'm really grateful. Rwy'n arall efo eisiau sylwadau pan mae falle bod iaith yn bwysig yn ffilm? Dwi'n meddwl bod bob iaith yn bwysig o pob iaith mewn ffilm, achos mae pob iaith yn ffordd wahanol o edrych ar humanity, ac mae pob iaith yn specific iawn i bob un diwylliant a bob... Rydych chi'n gwneud cymeriadau Cymraeg mewn stwff Saesneg, a fydwch chi'n gwneud cymeriadau Saesneg, cos dyn nhw'n bodoli. Dwi'n wahanol pan dwi'n siarad Saesneg a dwi'n Gymraeg. So, os dyn ni'n dangos hynna, dyn ni'n gweld y pobl yna. So, mae'n bwysig, wedi gan bod o'n iaith sydd ddim yn cael ei siarad gan filiynau bobl rond y byd, mae'n bwysig bod ni'n neud siŵr bod ni'n cael yn gweld ac yn clywed ac yn, A gweld hynna ar teledu hefyd. Ac ar y sgrin fawr yn chapter, pryd ti'n gwybod bod ti actually mynd i bod ar y sgrin fawr. Alright then, beth oes digon o ffilmiau Cymraeg yn cael ei wneud? Yr ateb yw na, obviously. Ond, unrhyw sylwadau ar hynna,
Cos i bod honest, i fi, dwi'n yn gwylio lot o pethau Cymraeg. Swn i'n licio gwylio lot mwy o pethau Cymraeg, ond dwi'n jyst ddim yn meddwl bod yna lot allan yna sy'n meddwl lot i fi. I can't relate to it. I can't really relate to a lot of Welsh language content that's been put out there from my perspective anyway. Ond ie, pam dos e mwy o ffilmiau Cymraeg? Arian ydi o? So bod yna dim un reswm. Yna bod ni'n siarad dangos o'r ffilmi, bod gennych chdi pobl Cymraeg yn y positions, iawn. Maen nhw yn producers, maen nhw yn execs a falle. Ond dwi'n just di'r pres ddim yna, di'r investment ddim yna. A dwi'n dim just in terms of ffundio ffilm, ond in terms o hefyd, fath oedd Sean yn dweud, in terms of yn y gogledd, does a ddim hynna faint o industry dim mwy. So fan'na lle dwi'n dod o, fel dwi wedi bod yn hynach, mwy mateli, ti'n meddwl bod o'n gadael yna, slightly mwy dda. A wedyn bod gennych chdi, i fi, o'n i'n lwcus bod na oedd rieni fi gallu afforddio i prynu camera iddo fi. Ond dwi'n lot o bobl yma arall gallu dweud hynna. A bod o'n sort of, ti angen dechrau o fanna ryd, ti angen treinio pobl, neu roed yr opportunity pobl i gallu treinio yn ifanc i dysgu sut i iwsio camera, sut i iwsio sounding equipment. Roed yr opportunity iddyn nhw'n gallu ffilmio rhywbeth. Cos mae pobl eisiau ffilmio pethau, mae'n yn obvious. Gennych chi pethau TikTok a YouTube pethau. Pobl ifanc yn licio creu. Ond dwi'n meddwl, just, cos dydy'r investments, dydy'r pres yma, dim wedyn. Just meddwl bod hynna di'r main reswm i fi, dwi'n meddwl anyway. Ie, pa fath o cefnogaeth falle dyn ni'n gallu rhoi i gweithredwyr ffilm sy'n actually eisiau neud ffilm yn iaith Gymraeg, falle sy'n allai heb. Achos oedd cyfarwyddwr chdi, Ben F. Roberts, dwi'n yn siarad Cymraeg, dysgwr di o fyd yn da. So nath o wneud y ffilm yna heb, obviously dim di cael ei magu'n siarad Cymraeg. So pa fath o bethau dyn ni'n gallu neud falle i annog gweithredwyr ffilm sy'n falle ddim yn gallu siarad Cymraeg falle? Dwi'n creu ffilm yn Cymraeg. Wel, dwi'n mwyn siŵr iawn sut i ddeud rhywun sy'n ddysgwr, mae'n siŵr bod yna'n anoddach. Ond dwi'n meddwl, mae rhyw ymwybyddiaeth rwan yn sylweddol da ni angen gwneud mwy o ffilmiau Cymraeg. Da ni wedi cael pethau hen, fatha Hedd Wyn, ath wneud yn dda. A di ysbrydoli gwledydd fel Werddon i investio mwy mewn ffilmiau, a mae'r investment yna di dal ffrwyth erbyn hyn, a rwan mae Cymru di sbio nôl i fanna, di mynd, mae nhw di gwneud system o gael ffilmiau cyson allan, a rwan mae S4C yn trio wneud hynna. Mae yna rhyw, dwi'n cofio enw'r, off top ym mhen, yr cynllun sydd gyda nhw, maen nhw'n trio cael pobl i ddatblygu a creu ffilmiau Cymraeg rwan. Dwi newydd wneud cwrs efo NFTS Cymru, 6 mis, i sgwennu ffilmiau nodwedd yn Gymraeg. A mae'r ddau yna fod i helpu bwydo'i gilydd, dwi'n meddwl, mwyn. So maen nhw'n trio gwneud, maen nhw'n gwybod bod angen mwy. A mwy o pethau gwahanol hefyd. Gyn ti, pobl fatha Lee Having Jones a Roger Williams, dyn nhw'n y gledd, y sŵn ffilmiau gwahanol, really Cymreig. A mae'n just angen mwy o hynna, i ddweud y gwir, mwy o lais unigryw Cymraeg. Dwi'n meddwl bod yn amser da, i ddweud y gwir, i fod yn creu stwff Cymraeg. Chos mae stwff foreign language yn neud yn anhygoel dros y byd rwan. Da ni gyd yn gwachod Squid Game neu whatever sydd ar Netflix. A da ni gyd yn gwachod efo subtitles, a mae well gyda ni gwachod efo subtitles, a mae yna mwy o authenticity. So dwi'n meddwl bod o'n amser exciting, jyst bod ni angen cymryd hynna a go for it. Mae hefyd fel stwff fel hyn, fel cael screenings Cymraeg, a fel y fi a ti arfer bod yn rhan o ffilm ifanc a cwpl o pobl eraill. Ac o'n i'n fel wneud screenings ar gyfer pobl ifanc o gwmpas Cymru, a jyst rhoi fel bach o fel bod yn pwysig a dangos pobl ifanc mae yna gan y lleidfa a mae yna lle ar gyfer chi a rhywbeth fel inspiring. Fi'n credu oedd hwnna'n eitha pwerus. Ond a lot o ffilms yna o'n i arfer dangos fel cwpl o blynyddoedd yn ôl, so hwnna'n dangos bod ddim lot o stwff fel newydd sy'n bach yn drist. Ie, so neis cael mwy o pethau newydd yn byso. So, beth am chdi, Eva? What would you say, in terms of from a learner's perspective, what would encourage you to make
more films? Pa fath o cefnogaeth sydd ti'n gallu cael I creu mwy o ffilmiau Cymraeg? Rhywun sy'n helpu fi gyda Cymraeg. I don't know. Ond dwi'n mwynhau chwarae gyda Cymraeg. So I really enjoyed it. But it didn't feel like I was doing a serious film. I didn't plan to, I didn't even think of an audience. So that's probably, so if someone kind of commissioned, then I would just freak out. Freak o mas. Yeah, freak o mas. So you didn't envision your audience. You're happy with the one you got though? Yeah? They're alright, yeah. Yeah, I like them too. Yeah, they're pretty good. Alright then. Another question for all of you then, cwestiwn arall I chi gyd. Ydych chi'n gwylio nifer o pethau Cymraeg? Nes I twtio's ar hwn yn barod. Ond ydych chi'n gwylio pethau Cymraeg? Rhoi chi ar y spot, braidd. Do you watch many Welsh things? Dylwn ni I ymarfer, ond fel ti, does dim y llawer I fi. Mae hyn anodd, ond hefyd things that I can relate to, I suppose, yeah. I would like more. Yeah. Hefyd, it's hard to know what's available. I think in general, for films, TV, it's very hard. I'd like to know, is it YouTube or whatever it is very hard unless you really know, unless there's an awful lot of promotion, which means it's Netflix or whatever. Everything else is just under the radar. There's good stuff out there, but how do you find it? I think it's definitely something you see a lot in Wales as well. There's a lot, especially in Cardiff, there's a lot of independent films. Loads of indie films kind of been made. But like you say, they fall under the radar, especially the Welsh language films. So that leads me on to the next question, actually. Beth sy'n actually ar goll yn byd cinema Cymru? Beth sy'n ni'n gallu neud? Fel oeddech chdi'n dweud mwy o digwyddiadau fel hwn. Oes e unrhyw beth arall sy'n ni'n gallu neud? Yeah, Film Festival Iaith Cymraeg. That's you. Help to make one. Yeah, falle na i. Falle dyna beth na I neud nesaf. So, adeg am y blwyddyn nesaf. Watch your space. Yeah, watch your space yn union. Unrhyw syniad arall? Amrywiaeth, dwi'n teimlo. So'n digon ohono fo. So'n digon o ffilmiau dechrau off efo. Y ffilmiau nodwedd, beth bynnag. Yna lot o ffilmiau fer, ond so'n digon o ffilmiau nodwedd. A hefyd dwi'n teimlo ar y cwestiwn cynt hefyd, dwi'n teimlo fatha bod os di rhywbeth yn cael ei hyrwyddo'n iawn, dwi'n gwachio do. A dwi'n meddwl mae'n bwysig I ni hyrwyddo'n stwff, hyrwyddo pethau Cymraeg a dim just mae'n bwysig gwneud stwff I bobl Cymru ac I siaradwyr Cymraeg a dysgwyr ond bod ni'n gweithio allan rownd y byd fel bod o'n cael ei bigo fyny rownd y byd. A, ie. Ella yna di un thing arall lle maen nhw angen gwneud rhywbeth sydd ddim just I bobl Cymraeg fyd. Ella mae hynna'n un solution o eto. Gwneud rhywbeth I bobl sydd yn ddim just amdan pobl Cymraeg specifically. Ella bod amdan pobl Cymraeg sy'n byw yn Prydain I gyd fel ella mae hynna'n bach mwy accessible I bobl fyd. Yeah. Mae'n sioc I fi I meddwl bod actor o Canada, Ryan Reynolds, nath o cymryd fo I actually deud, ma'n yn is-deitlau Cymraeg ar fath o ffilmiau. Fel pryd oedd Red Notice allan o pawb fel, ma'n yn is-deitlau Cymraeg am y tro cyntaf erioed. A mae'n bach fel, pam do'n ddim yn barod, really? Dwi'n meddwl, so yn enwedig ar platform fatha Netflix, so falle sa hynny rhywbeth sydd ni'n wir yn gallu edrych yn neud. Yeah. Okay. Un o cwestiwn olaf fi, iddo chi then. Fel gwneithurwyr ffilm, pa fath o gefnogaeth sy'n ni'n gallu rhoi I unrhyw sy'n eisiau creu ffilm? Un bach anodd ydy. Yndi. Peidiwch copio fi, no? Ie, jyst cyfleoedd. Mae nhw allan yna. Mae yna gyfleoedd yna. Yn sicr mae eisiau mwy ohonyn nhw. Chi'n teimlo fatha, mae'n gyd amdan. Mynd ar Twitter, Instagram, chwilio am yr cyfle nesaf lle mae'n dod. Cael look ar Film Cymru website trwy'r amser. Ie, yn union, y refresh.
cyfleoedd fel yna, ond hefyd, da ni isio rwysyd adeiladu hyder pobl, achos yn sicr mae Beneshi'n neud yn rhywbeth just off my own back, a nath hwnna gymryd blynyddoedd i fi just mynd o dwi'n mynd i wneud o, ac mae eisiau ella bach mwy o agwedd fel yna hefyd rwysyd, annog hyder, cyfleoedd, just addysgu sydd ddim ella yn rhoi arian i rywun, ond sy'n rhoi y sgiliau iddyn nhw fynd reit, dwi fod digon o wybodaeth rwan i fedru mynd allan a gwneud hyn fy hun os oes rhaid. A hefyd, dwi'n meddwl mae bwysau pobl sydd bellach lawr i gyrfa sydd yn siarad Cymraeg a ddim yn gwneud gwaith Cymraeg a falle i wneud stwff Cymraeg, i wneud o bach cool ac i wneud i bobl sbio a mynd, mae pobl yn wneud stwff Cymraeg a mae'n gweithio a mae'n opsiwn i fi wneud hefyd achos mae'n lot o glenwadau ni'n Americanaidd neu'n Saesneg. Well, fab. Wel, un cwestiwn ola i chi gyd. Beth sy'n nesaf i chi? What's next for you? The result of the actual exam. Ffilm Cymraeg arall? Another Welsh film, hopefully? Yeah, hopefully. If there's some money coming your way, maybe there's. That would also be nice, but I think I'll probably still make these anyway. Oh, fantastic. Efo? Dwi'n gweithio ar ffilm beth yw poetry yn Cymraeg? Barddoniaeth. Barddoniaeth gyda Jane, ffilm fer bydd yn y iaith Cymraeg a Saesneg a mae fe fel stop motion, really hyfryd. Oh, cool. Cyffroes. Dwi yn ganol editio music video i artist Cymraeg rili talentog yn nhw Maddie Elliott, so gobeithio gorffan hwnna yn diwedd y mis. Oh, fab, da iawn. So lot o pethau gwahanol then? Yeah. Da iawn. Sean? Spinning lot of plates ar y funud. Mae genna fi cwbl o brosiectau dwi'n gweithio ar. Genna fi prosiect Cymraeg, ffilm fer nesaf dwi eisiau trio. Mae rai fi gael arian iawn yn ei hwnna. Mae'n rhy ambitious really i wneud o heb arian. Mae gen i fi ffilm nodwedd wedi datblygu fe'n FTS Cymru. Dwi dal yn ail-ddrafftio hwnna ar y funud. Ac mae fi am rawd i nath wneud The Theory of Tomorrow yn mynd i wneud rhywbeth eto yn ni'n hunan, dwi'n meddwl yn fuan. Lle fydda i allan mynd o flaen y camera a fydd o'n cyfarwyddo am change. Well, fab. Well, diolch yn fawr iawn. Thank you to our panel, diolch yn fawr iawn.